Choi, azarüti, nyangya tsa, ko nührü apüm khyang salam. Ya ihrü teachers tinü, nührü azarü khyang khütang miss thsare. Sunday school lang nührü müronge, nührü khyang lede dangkhidangnang khechore. Ko nührü school apüm nge, nührü assignment, ko lesson ti khütang try yaleba ihrünü yuchiko, nührü apüm müküpnü khing. Khode changnang hi thamrünang la, ihsa zanü shirütanung, nührü nengdang ihrünü gift lang baba adrong rungnüm jünü yale, atsa apüm nührü khyang jünung, atsaba thali ihsa künyangtanü shirütaba khi thsanung, Tsingrangba yu nyichonung, hütsüeko, nührü hilang Sunday school la müronge sü, nührü palu kula, Sunday school la nyichoba khi ti sü thsang, Bible sü khing, hütsüba turü yocho nyi, lesson müküpnü khing, ba ihsa apümnü dangkhidangnangnung, Tsingrangbanü ihsa apüm zanü shirütasohnung, Tsingrangbanü nührü apüm müwajüng-nü. Azarüti nührü palu classroom miss thsayanung e, adila tsünü nührü classroom khüdu bida thing. Hi child class e, azarü Krista nengdang. Hi, nührü apüm te anyangya tsa. Ihnü nührü khyang nung miss thsare ko, nührü sü khyang nung miss thsayanung ihnü longtire. Nührünü mii khyang pray thsajüyanung longtire, ihnü mii nührü khyang pray thsajüyale. Atsaba ihsa corona nü mütsachonü ihsa müshirütako, tange sü, nührü kula püm nge sü, mümirü paparü yocho nyinung, lesson khinung, atsaba bekhyah ashing mütsiba ihsa thali zanü shirütanung, Jesus te pray thsanung, Tsingrangba te dangkhidangnang yingyanung nü, atsaba. Chünyang la ihsa apüm special day, nührü apümnü müdheyanung e, chünyang la Mother's Day, ata amüi nyümong e, atsüko mümirü te, Happy Mother's Day, konü mümi khyang wish thsang nü, künyangre. Hi first year azarü Krista nengdang. Atsa class 1, school yo class 1 yo azarüti, nührü yo classroom. Nyangya tsa azarüti, longtire nührü apüm tsa lileba. Ihnü longtire, nührü lockdown ni lide, lesson tsanü khing, ihsa za shirütanung. Bye. Hi class 2 rü, Jisu ko ih first year, nührü sü nührü classroom miss thsayanung e, hütsüeko nührü classroom khüdu biting. Hi, anyangya tsa, azarüti, nührü khüta liro longtire, miss, nührü apüm pra tsa tu lileba miss nü khyang longtire, ko miss nü nührü ta dangkhidangnang jüre, ihsa bekhyah imo münya likonü künyangnü shirütaneba miss nü longtiyale nü ba chire. Hi class 3 rü classroom, Jisu ko ih second year, nührü class miss thsayanung e, hütsüeko nührü classroom, nührü yo teacher tinü. Hi, nyangya tsa. Tsürü kuti nührü classroom hi miss müthsao, miss nührü apüm khyang miss thsale ko, ko hitsü, nührü miss, icheba miss hi ko. Hi, nührünü, de, ko surprise thsanung ko le, de, ihsa original tsü ye ko, atsanü tingnü, next time ko de miss thsanung ba. Next time nührü khode ihsa hiba tsünü ngi thamba khana ihsa tikinü, hütsü de ihnü ro nührü yo class tiki khyünung nü. Bye. Hi class 4 yo classroom, Jisu ko ih third year. Nührü classroom, chuti bekhyah la, nührü sir nü whitewash thsanü, ade nührü yo classroom khütang thsanü decoration thsa rungnüm jünü yale, nührü sü nührü class miss thsanung e, hütsüeko classroom ti khüdu biting. Good morning, azarüti, nührü apüm künyangnü palu kula turü yocho nyinü pümyanungba longtinü yale, nührü bede roba tsü lang khüdu nengdang tu rochoba lile, hütsüeko, khürünü müdhe koyanung kole, khürünü mümüdhe koyanung kole, müdhenü yakhanü khütang künyangre, mümüdhenü yakhanü, nührü remind thsanungba nengdang, chünye nyümong e, nührü bede ronü yale. Nührünü mümüdhe koyanung, chünye tsü Mother's Day lile, palu turü te wish thsanungba, palu turü bede künyangnü pümnungba, palu turü yola ronü, müchonü dangkhidangnangnungba, nyümong khüdu lile. Hütsüeko, Khürü azarüti khürünü palu mümirü khyang wish müthsa wüli khangla, nührü khyang wish thsanungba tsü kihchinü müdhe sore, ade tsü amünung mühle. Khürü tsü palu mümirü nengdang du mah, tangi sü, ta azipürü, azapürü tsü lile, hütsüeko chaka papa la li khangla, nührünü phone thsanü, hütsü arüh khyang wish thsanungba, nührü khyang kihchinü müdhe sore. Ko bekhyah akikya du lile, hiba khandiba, ban chako liba ta kikya du lile, hütsü khandu konü, ihsa arüh müjangnü, Tsingrangba nengsenungba, ko arüh müjangnü künyangdangnü, Tsingrangba yu nyichonungba, nührü apüm te longpinü yingsohng yere konü, ikhutunü, chomüchire, müso. Hi class 5 rü classroom, chinghiti apüm, first year. Hi, azarüti. Tsü tu kongba da. Ihnü nührü khyang March chonü yo best discipline yo prize chinü kongba da. Roll lile ko. Tsüko thali müshirda shi. Nührü tsünü kongnü. Taurü yo chungi kongnü. Bye bye. Hi class 6 rü yo classroom, chinghiti apüm, second year. Nührü tsü nührü classroom miss thsayanung e, hütsüeko nührü teacher ko classroom kuchuli chini. Hi, azarüti, khüta liro. Miss nührü khyang miss thsare ko, nührü miss thsayanung. Ihsa nyali müshirda, ta thali sü. Ihsa sü shirda de, ihsa classroom, ihsa atharu number lile. Thali miss nü yungbi trong kala pa lile, ihsa apüm ro pa kala, sü ko decoration thsanung, shirda yung wala miss nü, mithai mi hito rungnung hironung ko, atsa ihsa apüm chala tsunung na, müshirda de, ihsa papa linge sü. Ihsa apüm Bible verse khüdu memorize thsanung, Psalms 27, nengsekhi mükyüba thanye na. Ihsa thali shirda linung, Jisu nü ihsa apüm tsü inyo bachangba. Jisu khanang hita lanung na. Cho, bye bye. Class hi class 7 rü classroom, chinghiti apüm third year, nührü sü nührü class miss thsayanung e, hütsüeko nührü classroom miss de, hi, chodan morning. Morning. Nührü atümung khyang miss nü miss thsare. Tsüko nührü atümung tsü tu kumya le thsanung mah do a. Turüti yocheni na. Konü miss nü lady yor mah do a. Evening service lady prayer thsanung a. Konü miss nü assignment khüdu thsanung na. Nührü hinü blank, blank lile mah do a classroom tsü. Blank lile le. Tsüko nührü ate chuti bekhyah. Nührü yo activities, craft or nührünü favorite Bible verse na, nührünü try ro, ko ihsa khode share da na, na atümung la ihsa nü best thsanung na, ihsa classroom hi khali khali tsü, ihsa hiba, chuti la nü, mi tsü nü decorate thsanung lümki, lümya na, nührü na, konü, miss nü khüdu song learn thsaya le ko, hütsü tsü, I'm so wonderfully made konü ihsa khode share da na, hütsü miss nü nührü te shikanung, konü miss ihsa atümung tsü künyang da nü ihsa kihsanung na, longdire ihsa nü tsü nü share da nungba, bye bye. Hi class 8, achingketa first year, nührü sü nührü class miss thsayanung e, hütsüeko nührü class sü thing. Hi, azarüti, khüta liro, good morning. Nührü müyangtso, yangtso koma do. Okay. Chinyang miss nü nührü khyang khütang chodanyare, tunüo khütang miss nü nührü khyang khütang miss thsarübai. Ha? Kha nührünü mii miss müthsayao, mii khyang, mahkhang ihsa Sunday school khyang miss müthsayao. Tangi tu müthsa na. Bekhyah kikya ihsa kula pümnung, yochungi nü pümnung, lesson khi nü pümnung, akonü la thali nü ihsa next month hidar la la konü Sunday school atsauba class activities papa, khi papa, yukhi papa, ihsa nü nyicho konung. Hütsüeko bekhyah kikya nührü chuti thsanü kula pümde, nührünü thsanungba tsü atau yochunginung, lesson mükap khinung, dangkhidangnangnung hütsü du na. Konü chinyang miss nü nührü khyang chodanyaba tsü, this Sunday is a special Sunday, ha? Special Sunday tunüo Mother's Day, ha? Mother's Day hütsüeko. Nührünü atau khyang, nührü mami khyang müdangkhidangnangcho, chinyang. Müdangkhidangnangcho, dangkhidangnangcho koma do. Okay, khütang thsale, dangkhidangnangchang. Happy Mother's Day wish thsanung, dangkhidangnangchonung, Tsingrangba, ihrü mami rü khyang long life chang, konü dangkhidangnangchonung. Akonü yocho inung. The most important thing, nührünü mami te sorry yonung. Tu külüpnung, tu külüpcho khangla nührünü mami yocho münyi balenung. Atümbi lingda balenung. Hütsüeko mami te sorry mami, forgive me. Mother's Day nung lanü. Akonü long life nü ihrünü nü khyang dangkhidangnang chore, nührü tsaling, nührünü Mother's Day wish thsanung. Nü azarüti, icho kuma dong. Okay, ihsa thalinü aronung la share tanü Tsingrangba mükhu nü kono, Tsingrangba khi thsanü kono. Hütsüla, nührü khyang bye bye. Hi class 9 classroom, achung yeda second year, nührü sü class abila khütang miss thsayale thsare, nührü classroom ki. Hütsüba teacher, tesa chota nothing. Hi, azarüti, nührü apüm tsü du lima do. Ihnü classroom hi khüta miss thsayaro, nührü sü miss thsayanung wünü müdhele. Zanü, anyüh li müthsabu khangla, ihsa dangkhidangnang yingyabu khangla, apüm hila share tanung wa lungti nü yingyanung. Chünye tsü nührü apümnü müdheyanung kohle khürünü, khürünü mümüdhenung sü kohle, Mother's Day lile. Hütsünü, chünye langla ihsanü apüm nguchi khüdu nguchinung, nührü apümnü ihsa apümnü tungku pachehnü gift kulinung mükohnung, tangi chakang nü pa tsü special gift palu atar kha ayar kha chanung nü ihsanü, hütsüba tsü special prayer nü yo dangkhidangnangba tsü, nü yo ata nü ya kha wish thsanü chünye tsü, nü yo Happy Mother's Day wish thsa, hütsüba khanü dangkhidangnang chang arüh yo long life nü dangkhidangnang chanü ba khanü tsü, nührü khyang kihchire, dangkhidangnang yingya, hiba situation amütsa tsü, zanü ihsa dangkhidangnang nü kohcheh ba khanü hila, apüm classroom hila ro, share tanung nü ba nührü khyang message nü hechire, anyüre. Hi class 10 rü classroom, aching yeda third year, nührü sü nührü classroom khütang miss thsayanung e, hütsüeko nührü classroom thing. Hi, my dear Achingkida third year students. How are you? Nührü apüm tsü du ma do, miss ni tsü du ko. Every Sunday, kula fellowship khede, ihsa yo routine thingba. Chünye langla music class le, ade next Sunday sü aya chünye langla lesson day. Hiri thingkonü Sunday müro chiba tsü khütang nührü khyang miss thsare longmire, and I believe nührü mii khütang longmiyanung. Hütsünü chünye langla, ihrü ihsa teachers tinü nührü khyang longmile, miss thsale ba message khüdu ha kikyo convey thsanü ihrü chünye lang thingcheche. Hütsünü all I can say is, my dear students, lockdown e, ihsa country lockdown e, state lockdown e, tani ihsa yo mind, ihsa yo body la lockdown mah. Hütsünü make use of that, learn new things, school wükonü la chance müngunung, hütsünü tutu nührü interest nü hütsü learn thsaba wükonü, maybe after lockdown, we will meet together. Ihsa lockdown la tutu thsacho, miss nü nü, ihsa apüm discuss thsanung. Until then, nührü apüm yochongi nü püm, okay? I miss you all and take care. Ko hi class 11 ko 12 yo classroom, hütsü Dean's Club, nührü sü nührü classroom, teacher ti miss thsayanung e, hütsüeko. Khüdu bi nührü teacher ko classroom tsü. Hi, Dean's Club. Nyanya tsü. Chünye la ihsa apümnü müdhenü lile, chünye la Mother's Day nyümong lile, hütsüeko nührü tsurü khyang Happy Mother's Day. Ko lungtire nührünü, nührü yo palu yo atarü ko nührü dangkhidangnang chonung, ko arüh ko wish thsanung nü lungtire. Ko chünye la Mother's Day thsachonü, ihnü ata amüi nenglanü ihnü azengtacho khüdu ta khingere. Choyo shati sangreba khüdu arüh mükyüba thenge. Abükyü müpa tulire ko kukhi tsata apüm thengre. Ata khüdu tsü müpa se kukhi tsata thingnü ihsa khyang khakam, ihsa khyang shakti nü yare, hütsüeko palu yo atarü khyang ihsanü dangkhidangnang changnü nü, hütsü yongere, hitaba khyang. Ihsa apümnü müdhenü lile, nührü alaa tsü ihsa la senior most class khüdu lile, ko ihsa class 11, 12 students thsachonü nührü online classes kyo yale. Hütsünü mütozah nührü müsichonü classes ti activities tu, tuturo liro, mahkhang lessons ti tuturo nührü khyang chayaro, müsicho khing, ko hütsüti lagi azengtacho sü khing, ko ihsa thali shirüta dela, anüla zikeh ihsa künyangtanü shirütanung tsü, ita nührü mükapnü lesson khichode müchangnü Bible sü khita dangkhidangnang yanü, nü, hütsü chomüchire. Bye. Azarüti, nührü nengdang ihrünü azengtacho khüdu khire. Efesiarü Tsurüti, nührü tsurü longmüsa zinü chürosoh. Hütsü müli Khrista saing ko athalaba la nümüsoh. Looking out, it's a great big world. Where do I go? How do I fit in? Gotta keep this one thing on my mind. The maker of all the universe is on my side, and if God is for me, who can be against me? God is for me, who can be against me? He is my strength, he is my friend forever. God is for me, who can be against me? Yeah, man. God is for me. Looking out, it's a great big world. Where do I go? How do I fit in? Gotta keep this one thing on my mind. The maker of all the universe is on my side, and if God is for me, who can be against me? God is for me, who can be against me? He is my strength, he is my friend forever. God is for me, who can be against me? When I just don't understand, God is for me. When life doesn't go the way I planned,